Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire echio chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe, kutwa kujilizaliza, sehemu ya kulia mimi unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu, haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Ah, ah, ah. Niache Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote Mogasomi-ya mwanche omore Getembe TV rituko ria gatano na rimo omotienyi o gatano na kabere omwaka noibwe chilifu bibere emerongo ebere na etano masoge naende gose bwairire buya korwa Getembe Television eye iga ne emesa ye ekionga ase enchera y'oboeng'encho nkorwa Catherine Nyabuga naboigo Wilson Makori korwa estudio nere ore korwa ase ensemo eria y'ebimanyererio na korwa estudio ya kabere tore nere Barnabas Ondari ikaranso eke obe naintwe goika omoerio. Na togochaka omorai bw'ense ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, na abarai bande, gati yabo omowaziri bw'obokoreri bwe serekari Geoffrey Ruku, omoriki obotambe aase wizara y'obochenu Mary Muthoni, naboigo omogavana bw'ekaunti eria ya Embu omosike omosubati Cecily Mbarire, nigo bare ime y'ekanisa ya ACK ediocese ya Embu, erio gosanga n'abakristo b'ekanisa eyio gochengera emiaka emerongo etato na etano gesa ekanisa eyio yachagetigwe Na magega yaye gosoa ase omoroberio, gose ase omoyega, gose omochango bw'ogosiira amaagacho y'ekanisa eyio. Gokwana korwa ase ekanisa eyio, omosike Mbarire gose omogavana bw'ekaunti ya Embu nigo atogirie egetambokero ki'omorai bw'ense gi'ogotaarera ekaunti ya Embu kera chingaki, naboigo aase amotogire ase okogenderera gosiira oboagachi bwe chikanisa neba obeire gakotongwa ebiara. As a leader, don't be the one who is preaching destruction and negativity. Tell people about there is hope. If you believe in God, there is hope. That you come from or any other church that you come from, arise and build our country, Kenya. If you are ready to serve God's kingdom, it is good to be ready to serve God's kingdom with your time, talent, or resources that God has given. I'm not, I'll be not calling for altar, but I would urge you wherever you are that you can tell God and with a whisper, God help me to use my time, to use my talent, to use my talent to make sure that I build God's kingdom and I serve heaven here on earth. Nataka kukushukuru Your Excellency because today is not the first time you have visited Embu County as a president, and we do not take it for granted that you have been here 6 times since you became the president of the Republic of Kenya. You have come here to support us in our church efforts. You have come here to support us in our development endeavor as a county. Kwa hivyo tunataka kukushukuru kwa sababu tumekuona mara kadhaa ukikuja hapa Embu, na hiyo ni ishara ya kwamba you take Embu County very, very seriously and you love us deeply. May God bless you. One day nilikuuliza because ulikuwa unapigwa sana juu ya kwenda harambee kwa makanisa, na nikakuuliza, Your Excellency, why do you do this so diligently? Umechapwa, umeambiwa uache kwenda kwa makanisa kupeleka kufanya harambee, and you continue. Your answer to me, true story, ilikuwa build an altar for yourself wherever you go. Uko hatarini. And today, you have come back again to Embu County to continue building an altar to God. Sasa, Your Excellency, mimi nimeona leo umekuja and I want to thank you. Na niliona sasa umesema hata utajenga kanisa na pesa yako huko State House. Tuite harambee sisi watu wa Embu, tutakuja. Mokonyi b'omorai bwense Professor Abraham Kithure Kindiki nigo agenderere kwegerera eserikali ya Kenya Kwanza ekorawa no omosikeri Daktari William Samoei Ruto ase atebire chitimu nibere chire ime y'ense ya Kenya. Etimu entangani neyio ekorawa no omorai bwense nabo igo etimu ya kabere nense emere ekwamerera eserikali abo ase ayemochire ense emeyio na goteba tebwate agenda nionsi ngiya gochia ase abakenya korende emeremo yaye nokoya komochia eserikali ase emirimo yaye eyo egendete gokorera abakenya. The difference is like day and night. On one side, there is a team committed to work for a united Kenya. There is a team committed to work for a Kenya where development is equally shared, irrespective of region, irrespective of religion, irrespective of how people voted. But on the other hand, there is another team of few people who are in power, in high positions. They misuse their power, dividing people, preaching tribalism, preaching division. And we are saying their time is up. Kwa sababu wakiulizwa, mtafanyia watu ya Jomvu nini? Unasema one term. Ukiulizwa manifesto yako ya mambo ya afya ni nini? Wanasema Ruto must go. Wakiulizwa, lakini wewe umepanga nini mambo ya ajira kwa vijana ambao hawana kazi? Anasema ati Kasongo. Hiyo ni manifesto kuna manifesto inaitwa Kasongo. Hiyo ni agenda ya mwananchi. Ni matusi asubuhi, matusi jioni. Sisi tukiulizwa, tuko na program ya afya ya SHA, tuko na program ya manyumba ya nafuu, tuko na program ya barabara ya Dongo Kundu na hii barabara ingine ya kwenda Rabai. Tukiulizwa, tuko na program ya kutafutia vijana kazi, kazi kupitia affordable housing program, kazi mtandaoni, kazi majuu na climate works, kazi mtaani. Kwa hivyo sisi tutakaa gangari na hao watu wakanyanga. Wagachi kanisa iyera chiekoira jishiringi ebilioni eyemo nuguta ibere ase ensemo yenyomba y'oborai ya State House omochie o Nairobi nigo yaimokirie ebirengerero aa abo ase omorai bwense Daktari William Samoei Ruto atebire nigo arache korusia chibesa echio ase omobuko oye korende teri chibesa chirache korwa ase Korwa ase ensemo y'eserekari gose korwa ase ekegancha gi'eserekari, ase korwa ensemo eria y'okoamerera eserekari yagenderere komochia oboagachi bw'ekanisa eyio. Gokwana korwa Mathira ime y'ekaunti eria ya Nyeri rituko ria igoro, abarai abwo nigo basingire na goteba buna omorai bw'ense nigo agenderere koraa ense ya Kenya ense ase ensemo ere embe. Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajengee. Nayo Article 8 ka katiba yetu. In fact, the subheading, the subtitle is State and Religion. Na is one of the shortest sub, you know, articles. There is no state religion. Kipengele cha nane kinasema kwamba Kenya is not a religious state. Na it is emphasized under Article 32. You cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House without asking the Kenyan population. How fluid is this government that ya kwamba imehangaishwa na watoto ya miaka 24? Watoto wetu kama wanaenda kando na mitaratara ile imewekwa na watu, washikwe, wapelekwe polisi, wapelekwe kotini, wahukumiwe. Kama wana makosa wafungwe, kama wana makosa waachiliwe, lakini watoto wetu waache kuwawa. So inaendelea na ni sawa, hakuna shida, and we just continue fighting and standing for the truth because that is what we must do. Tumwambie ajitayarishe, manake State House lazima ang'atuke ifikiapo mwaka wa elfu mbili ishirini na saba. Mowaziri bw'obokoreri bwa eserekari Geoffrey Ruku nigo agendereire kwegerera eserekari naboigo emeroberi yaye. Gokwana korwa ekaunti ya Baringo chingaki aigorete eabisi ya Huduma, Ruku nigo aborire abake nigo akwanire omoroberi obo okoena na obobwenosha na koboria abakenya kogendera kwerikia ase omoroberi oywo. I understand nationally it has been a sabasaba with many components. Components like protest, the Bima la afya ambao Mheshimiwa Rais ametengeneza katika nchi yetu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba yule ambaye amegojeka anafika hospitalini, anatibiwa na analipiwa bili ya hospitali na serikali kupitia bima la afya ambayo tunaita SHA ama tunaita Taifa Care ama tunaita Universal Health Care. Ni mtakuwa mnaregister hapa na unaweka kadi yako na hiyo mpango inafanya kazi vizuri. Jameni, kwa sasa idadi ya Wakenya wale ambao wanakuwa registered katika bima la afya kila siku imefika 50,000 every single day. Mimi nawaomba msiachwe nyuma. Msiachwe nyuma watu wa Mogotio, watu wa Baringo. Kwa sababu wakati utakuwa mgonjwa ni wewe utakuwa mgonjwa ukiwa pekee yako. Si ndio? Na ukienda pale hospitalini ulipiwe hiyo bima la afya na mpango huu tunaita, ama ulipiwe bili ya hospitali na hii mpango tunaita SHA. Na imechukua muda na Mheshimiwa Rais ametia bidii kuhakikisha ya kwamba hiyo mpango inaendelea vizuri. Yale matatizo kidogo kidogo ilikuwa hapo mbeleni yote amemaliza. Na wale ambao wanasema ya kwamba hii mpango sasa ukienda kuregister unaambiwa ulipe ile kiwango umeambiwa ulipe na ile tunaita mean testing instrument ya mwaka mzima. Kama uko na ile pesa umeambiwa ulipe, unaingia kwa ile mtandao ambao tunaita Hustler Fund. Ukienda pale kwa hiyo mtandao ya Hustler Fund, kuna mahali unapaswa kubonyesha ambayo imeandikwa SHA, lipa SHA pole pole. Lipa SHA pole pole. Kwa hivyo hapo ukienda una click, unabonyesha pale, utaweza kupata nafasi ya kuendelea kulipa bima yako ya afya pole pole kupitia hii mpango ambao tunaita Abarai be chikanisa korwa ecounty eria ya Migori naboigo abanto korwa ensemo eyio nigo barure ebirengererio biabo igoro rie rituko ria Sabasaba eri rikare rituko ria ankio ase barure okoboria gochia chinsemo chiria chirache korobekana kobeka omorembe ase boigo barure obosemia gochia ase abanto bonsi ane mono ecounty eyio ya Migori gotigana korobekana korende gokora emeremo yabo ya kera rituko. I understand nationally it has been a sabasaba with many components. Components like protest, demonstration and ticketing. I could advise our nation, let us be peaceful. Even the areas where they will do protest, let them do it with a lot of uh, uh, sensitivity on peace. Tunaomba vijana wetu ya kwamba tunawapenda na watusikize. Tunajua ya kwamba wakati kama hizi watu wengi hujitokeza wakijifanya kwamba wao ni majenzi na wanajitokeza na wanafanya vitu ambayo ni maovu, na hii imefanya ma maafa mbalimbali yakatokea. Sasa tunaomba amani iwe, vijana wetu wajiepushe na mambo hii ya Sabasaba, kwa sababu ingawaje ni hali na, na mbinu na mkakati wa kueleza hisia ambayo wako nayo, bali tunaomba ya kwamba waepukane wa naye kidogo wakati kama hizi, ili amani ipatikane. But this time we want to call them. We are calling for peace. As my name is Peace, I love peace. And I'm calling for peace, fighting for peace. Because we have realized and we have seen that when there is no peace in, a, in anywhere, in any county or in, in, in a county like Kenya, we lose much. We have experienced a lot of things happening. We have experienced death. We have experienced people losing their businesses. We have experienced houses being damaged. We are crying and sending a sound outside there that please maintain peace. Ningependa kuwahisi wale ambao wamechaguliwa, our leaders, wale ambao wabunge, governors, senators, tuwe wote tuko pamoja kwa hii maneno ya amani. Tuwajulishe watu wote Kenya nzima kwamba amani ni kitu ya muhimu. Ningependa pia kuongea na polisi ya kwamba siku ya Monday tungependelea kwamba tuone amani, hata ingawa maneno iko hivyo, tunajua kuna wengine pia kazi yao ni kutoka nje wakitaka kuharibu. Nchimurigereria narayo kore kionga chinsa isano na ibere ase enchera ya obong'e ikomi tochikoira na ng'a iga tokoretera aye omo na ayande amange ase enchera ya obong'e tware oborigereria borobia twaumerane chinsa echio ikomi. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati eching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gross naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga. Nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.